rov qab los lauj, nyob zoo nej. Tam sim no peb tab tom yuav mus caij cable car mus rau pem saum qhov nco roob, nej pom qhov nco roob puag saud kiag lawm. Peb yuav caij cov cable car no pem rau puag saud. Peb tab tom nqis qhov no los rau cov no na. Nyias thaj nyias zaum na, pab no pab uas tab tom tuaj na. Pab tab tom tuaj pais. Ib pliag mas ib txhia yuav qw nrov lawm. Hais kawg, lawv cov paj kuj zoo nkauj kawg. Paj haib kawg. Yuav mus puag saud. Cable car, neeg kuj tuaj coob kawg thiab. 61 degree lawm tam sim no, lub sij hawm tam sim no. Tab sis tej zaum ib pliag peb ua nim no, cov no cov lawv qhov paj no kuj zoo nkauj kawg. Nej puas pom lawv cov paj no zoo nkauj kawg. Zoo nkaus lub zaub yog no na. Nej pom lawv lub paj no zoo nkaus lub zaub. Haib kawg. Nyob zoo phauj Tswb thiab yij neb. Tam sim no peb nyob Sapa lawm, peb yuav mus caij lawv lub cable car mus rau pem saum roob, nej pom puag saum uas qhov rooj rab qeej mas paub mas ntawd qeej plawg ntiag puag nram no. Qeej nyob ntawm no. Ntawm no yog zos Hmoob ntau xwb ces feem ntau nej pom lawv muaj tej khoom Hmoob ub no tej ntawd na. Lawv cov no, lub no zoo nkaus lub zaub tab sis ho yog paj thiab ne, tsis paub xyov yog. Cov no, tsis tau pom lawm. Cov no zoo no, xim zoo nkauj kawg lawm. Pais nkag nws ko hauv los puas tau them nyiaj? Kwv Kab Sua, lawv puas pub peb nkag lub nws ko rau hauv? Nkag laib tam sim no los? Peb yuav mus qhov no rau puag saum uas tsis caij nees pais xwb ho. No ne lawv tuaj ua si coob kawg li thiab. Ces qhov peb lub roob tam sim no peb nyob no los kuj yog ib lub roob siab kawg kiag li thiab os. Tab sis mas peb tseem yuav mus rau lub puag saum siab zog saud na. Tam sim no peb uas nyob rau ntawm ib nta, ntawm ib nyuag roob ncov roob ntawm no. Tej no kuj zoo nkauj kawg. Cov no no tseem yuav mus ua cob cob xub rau ntawm no. Qhov no zoo nkauj kawg. Tam sim no twb yog saib moos na, 10 moos 40 lawm. Ces peb yuav caij cable car no rau puag saum qhov nco nco puag saud ib chim peb mam saib los na. Nram no pos pos huab, nej saib puag nram tej nyuag nram no pos pos huab puag nram no. Lawv muab tej nyuag nees tej nyuag no tuaj tso no rau yus ua nim no caij. Yog xav caij ces tau them nyiaj rau lawv ces mam caij. Peb kuj, lawv muab, nej pom peb Hmoob tej nyuag qeej nplog ntias tom tej tod. Qhov no lawv kuj ua ntaiv no rau saud tsis paub tias lawv puas pub yus nce los li cas. Tos peb ncig no me ntsis tso peb mam nce saud. Kuv pais nram ntej zoo no saib puas pom peb lub hotel no hmo peb pw. No ne, peb nqis puag saum roob sab saud los rau hauv no thiab. Qhov no ib nta roob. Chaw ua si zoo nkauj kawg puag nram no lawm. Hauv hav hauv pos pos huab lawm. Saib qhov no ces kuj tseem pom zoo kawg rau hauv li thiab. Tab sis thaij duab no ces nkaus tsaus tsis pom dab tsi. No lub tsev ntawm no yog lub thaum peb nyob pab nram peb lub hotel peb saib tuaj es kuv qhia nej tias lub dawb dawb puag pem no ces lub peb yuav tuaj mus thaij duab. Tsis thaij duab, yuav caij uas lub cable car mus rau puag saum roob. Ces yog uas lub ntawm no, lub peb nyob puag nram peb pom es dawb dawb. Xyov puas yog lub no thiab lawm. Fansipan Legend. Muaj lub roob no nti qhov no lawm tej zaum ntshe tsis pom nram peb lub hotel lawm. Tab sis ib pliag peb mus caij cable car mus tid no ces mam li rov qab tso rau nej saib rau peb lub hotel na. Nyob zoo phiab niam phiab. Tam sim no peb nyob Sapa, peb yuav mus caij lub cable car mus rau puag saum, nej pom qhov siab siab puag saum roob saud. Thaij li no mas nej tsis pom hais tias siab lawm tab sis nyob nyob li no ces kuj siab kawg li. Hauv tej no lawv kuj ua paj zoo nkauj kawg. Ib txhia lawv kuj caij nim no lub train puag nrad tuaj no. Ib txhia lawv caij lub train tuaj. Ub, deb na no yuav rov qab mus rau saud tso. Ib pliag nyob puag saum no mam thaij rau nej saib na. Zoo nkauj kawg. Peb yuav mus caij cable car mus rau puag saum lawv lub roob siab siab puag saud. Ces seb txog saud seb zoo cas. Qhov no xyov mus puas tau, saum saud tej mus tsis tau. Rov qab los, tib pliag mam rov qab ntsib nej dua saud lawm. Nyob zoo nej sawv daws lauj. Nyob zoo rov los lawm. Nyob rau yav ntuj tim no lawv tsis muaj snow, lawv xav xav pom snow ces lawv ua tej lub cave zoo li no. Ua tej lub cave zoo no koj nkag los txog hauv no ces zoo li snow. Lawv kuj pua tej nyuag roj sab hauv dawb dawb zoo li snow poob poob los mus rau thiab. Ces qhov no lawv kuj qhwv khoom cuag ca yam nkaus li yus yuav ua Christmas thiab os. Tej nyuag no ces hmoov cuag ca hauv no zoo nkaus li snow. Ces tawm rau sab no lawm, lawv kuj muab cov nyom coj los tso dawb dawb hauv no zoo nkaus li snow poob poob los thiab. Qhov no yog qhov ntawm lub tsev na. Kuv tseem ua live, ib pliag kom tshav ntuj txhob kub kub. Lawv cov paj tej no lawv ua tau tej tug tsiaj zoo nkauj kawg. Nyob zoo kwm, nyob zoo kwm. Sapa, nyob Sapa, peb yuav mus caij cable car mus rau puag saum lub roob siab siab puag saud. Nej saib qhov nyuag no hais tias qhov nyuag ntawd xwb no tab sis mas tseeb tiag mas qhov no lub roob peb nyob no twb yog ntawm ib lub nyuag roob, cov roob pog sab saum no thiab os. Ces yog mus qhov no rau saud saib ces zoo nkaus ntawd xwb tab sis yog nyob puag nram tiaj saib tuaj mas ub deb kawg. Mas thaij hauv tiaj rau nej saib na. Qhov no, cov no yog uas paj zoo nkauj kawg, koj saib roob tseem rau puag saum no. Zoo nkauj kawg. Tus taw ntaiv, lawv tus taw ntaiv tid. Mus ib chim peb mam li mus thaij lawm puag tid na. Qhov no seb puas pom. Tsis paub seb nej puas pom na, tab sis nej saib ntawm lub roob, nej saib ntawm lub roob no mus na. Nim no tso puas pom kom loj zog. Saib ntawm lub roob ntawd kiag, ib nrab kiag ntawm lub roob ntawd rau puag tid, pom lub hotel dawb dawb kheej kheej puag tid ces yog lub nag hmo peb pw na. Peb lub hotel nyob rau tid. Ob lub pas tas yog lub tod. Ces yog nyob qhov no los yeej pom kiag rau puag tid. tid, koj saib hauv hav puag hauv lawm, ces peb tseem caij tuaj puag saum roob no na. Ces peb yuav mus caij cable car mus rau puag saum roob saud na. Tam sim no tim nej kab tias 10 moos, 10 moos ib tag hmo thiab lauj. Tsam no xyov nej puas pom lub me nyuam tsev dawb dawb nyob kiag, yog nej pom me nyuam roob ntawd ces nyob kiag ncaj ncaj ntawm lub nrab, yuav luag lub nrab ntawd qaum ntawd rau tid, lub me nyuam tsev dawb dawb, lub dawb dawb tid ces lub hotel no hmo peb, ob hmo tas los peb tuaj pw ntawd. Lawv tej no lawv yeej ua zoo nkauj kawg, huab pw hav rau puag hauv li. Mus, tsam no yuav mus, lawv kuj muaj tej no ua si zoo nkauj kawg li thiab. Nyob qhov no ib nyuag pom zoo zog rau hauv. Kuv nyob no kuv twb tsis pom li. Ib nyuag tsev nyob puag tid, lub nag hmo peb pw lawm, peb lub hotel. Ces peb yuav mus caij cable car lawm. Ib pliag mus txog puag tom ib nrab tod mam thaij rau nej saib. Cov tod maj maj ces twb mus ua ntej lawm. Kuv tsis nce tau ntaiv hauv lawm xwb. Puag saum roob puag saum, ces puag tod seb ho zoo li cas. Tuaj ua si, peb nyob qhov no ib hnub ntxiv. Peb nyob no ib hnub, hnub no ces peb ib chim peb pw ib hmos ntxiv ces tag kis sawv ntxov ces peb sawv ntxov mus Hav Loos Npes lawm. Ua si no ib hnub peb los nyob rau hauv no tau ob hnub, peb hnub, ob hnub rau hnub no, ces nyob ib hnub ntxiv ces mus lawm. Cov no tsis muaj dab tsi tuaj nyob no. Sab tom no kuj, nws kuj muaj nws ib qho uas zoo nws thiab. No, zoo nkauj kawg. Toj roob hauv pes, roob kuj tseem siab kawg rau puag tim no lawm thiab. Qhov no puag sab no na. Nyob sab tom no ces roob zoo no, yog los txog qhov no no ces ho ntis cov tsev ntawd rau puag nrad lawm ces tsis pom lub hotel no hmo peb pw lawm. Qhov no ces nej twb pom uas nim no hauv na, cov cable car twb pom li lawv caij hauv, puag hauv na, li ob lub mus mus hauv, ces caij nim no mus no na. Lawv caij hauv lub tsev no na, caij hauv lub tsev no mus ces los li lub tseem tab tom los los hauv, li mus hauv. Ces mus qhov no li cov nim no ces mam nce nce no rau puag saum roob puag saud. Koj tsis pom lawm, pom lawm. Koj pom ob lub hauv. Peb nyob puag nrad peb twb pom ib sim koj tias koj tsis pom. Ob lub hauv yog ob lub kwv peb caij mus rau saum roob saum ua lawm. Mus ho nce ntxhab rau saum tsev saum ua lawm. Tab sis tej teb huv tej mas zoo nkauj tag tag li hab. Yog. Teb chaws no zoo nkauj heev na. Tsam no puas pom huab rau sab nram no lawm peb nyob qhov no ces lub tsev nti nti ces tsis pom peb lub hotel lawm. 750 doos yog 35 dollar. Ua no zoo nkauj kawg. Tab sis tej thaum mus txog hauv yus qi muag lawm tsis pom lawm. Huab pw hav na. Nyob zoo Txhiaj Looj, niam Txhiaj Looj. Tam sim no peb los txog saum no lawm, peb tab tom yuav caij cable car mus rau puag saum roob no na. Zoo nkauj kawg li thiab. Sab pem no los nws kuj muaj nws ib qho chaw uas zoo nkauj, nws muaj nyias qhov chaw zoo nkauj na. Peb nres tsheb rau saum qhov uas nej pom lub nyuag tsev qhov nyuag do do saum no ces peb mam tsav, lawv mam thauj peb saum saud los mus rau hauv no. Ces ib pliag ces peb ho yuav caij cov niag, cov cable car hauv no, nej twb pom li lub tab tom los los hauv, pom hauv, tab tom los los li ntawd ne. Ib pliag peb caij cov ntawd ces mam mus hauv tiaj hauv no, ces mam nce zus nce zus rau pem saum hauv roob saud. Li no xwb, ib pliag mam li rov qab ntsib nej dua lawm. Tam sim no peb caij ua nim no cable car, peb tab tom sawv kev yuav mus rau puag tim, puag saum lub roob puag saum nyob qhov no. Qhov muag pom tab sis thaij li no ces ci ci nej tsis pom saud lawm. Ci ci nej kaj suav, kaj suav, tsis yog nkaj na, kaj suav, kaj suav. No na peb mus qhov no tab tom mus no, ntshe poob nthav ntawd ntag. Yog koj ua li no, koj no kuv mam ua li no. Qhov no tab tom, peb tab tom pais qhov no hauv na, poob nthav na, txhob sawv li ko, mus tam sim no, haib kawg li pog hauv, nej puas pom pog hauv. Qhov no peb caij tab tom caij li no pais li no lawm. Tsis pom sab hauv, hauv nyob qhov no saib pog hauv no ne. Puag saud mus li no rau puag tid, peb mus puag saum lub roob puag saud. No pom tej liaj tej teb tej zoo li no. Ho yuav pom puag tim no. Thaij pog no thiaj pom zoo li cas ne. Nej pom lub nyuag tsev puag tim ua nim no, puag tim qhov nyuag dub lias lub nyuag puag tim. Kuv taw tes mus tsev yog qhov twg na. Lub, yog lub ntawm no ne. Yog lub no los tsis sub tiag, lub no hmo peb pw. Tim no, lub no na, peb pw ntawm no, nag hmo peb pw ntawm no na. Ces tam sim no peb tuaj rau puag pem no, pom lawv tej liaj tej no puag hauv no zoo nkauj kawg li no. Qhov no, nej pom tej hav roob zoo nkauj zoo li no ne. Toj roob hauv pes zoo li no. Los saum no los na, peb los saum lub tsev no los mus li no rau puag saum no. No lawv los, lawv tab tom los no, ces peb mus lawm puag saum lub tsev puag saum. Liaj teb pem koj twb tsis zoo nkauj mus lawv cov sab nram no. Cov puag sab no zoo tshaj cov no koj. Liaj teb nyob sab no, no. Koj tseem muab kav ntshai ua ntawd thiab. Qhov no yog extend mus rau zaum tod. Lub no tsis yog li lub peb mus nrad. Qhov no ne, zoo nkauj puag nram ub li no lawm, peb nyob qhov no zaum li no. Tej roob hauv pes qhov no kuj tsis txaus ntshai thiab. Kuv xav tias ntshai tsam ib pliag kuv ntshai tsis muab pob tw li no, tab sis mas kuj ok thiab. Kuj tsis ok, kuj ok kawg. Li no, thaij video, thaij video, thaij picture xwb. Ua selfie li ces ua no kawg li no rau xwb. Mam sib ntsib nej dua na. Tam sim no nce pem rau puag saum roob, tej kev pom. Koj tuaj nram tiaj saib no kuj tsis deb pes tsawg thiab, tab sis yus tuaj pem no cov toj roob xiab siab. Yog uas sab li no xwb ces tsis siab luaj twg, tab sis yog qhov muag saib mas siab tiag. Lawv tej zaum lawv cov tsev lawv tuaj zov haws na. Neb puas pom cov zoo li cov qhaus tim txoj hav na? Cov tim yem lawv cog haws na. Lawv cog haws. Cov ntawd yog lawv cov haws na. Lawv tau nyiaj kawg thiab lawv cog cov ntawd na. Lawv muaj lawv kev, toj roob, toj qab roob, pob tsuas kuj faib kawg. Tab sis kuv Kaj Sua tau koj tias lawv nce tsis dhau no los pob tsuas nyob. Ces muaj ib co tuaj ces lawv thiaj li tuaj ua tsis zoo ces lawv thiaj li poob. Tab sis nyob hauv cov tsev nyob muaj os miv. Nyob lawv kam lawv tsis ntshai tas. Lawv cov mountain climber na, lawv try tuaj muaj qhov no yom. Puab cov tsis yog hum mej cov luj luj na, puab hum cov skinny, slim xwb na, rau qhov di mej luj luj tes tsis hum zoo. Tab sis koj seb dhau lub roob no, lub roob no, peb lub roob mam li txog pem saud. Nyob zoo, tam sim no ces peb tuaj mus txog ntua rau saum nim no roob no na. Kuj tsis tau txog thiab rau qhov peb tseem tau nce, peb yuav nce tej nyuag taws ntev tej theem tej theem ntaiv li puag tom qhov no mus kom txog puag saum, txog puag saum no na. Zoo nkauj kawg puag nram no cov roob hav. Nag hmo ces peb taug txoj nyuag kev, nej pom txoj nyuag kev ntawd nrua puag tim tid. Peb lub hotel nag hmo peb pw yog tid, lub nyuag kheej kheej nyob puag tid. Muab sab tes nim no taw mus no saib nej thiaj pom na. Peb lub hotel peb pw ces yog lub kheej kheej ua yuav tas tso tes rau ces tsis pom tid lawm. Tab sis lub nyuag nyob ntawm no, lub nyuag kheej kheej, lub kheej kheej ntawd, lub ntawd peb lub hotel nag hmo peb pw na. Peb pw ntawd ces peb, Xa Pas ces nej pom no, Xa Pas na. Xa Pas ces hauv nroog kiag, hauv plawv Xa Pas ces qhov no. Ces dhau plaws puag tim tej nyuag roob hav dua puag tim tid lawm ces yog nim no peb cov Hmoob nyob feem ntau na. Nyob li no, nej saib li no ces zoo nkaus kuj, nej kuj tsis pom hais tias siab, tab sis yog xuas qhov muag saib mas siab kawg li na. Thaum xuas lub koob thaij li no los no ces zoo nkaus li nws lawm ces nej tsis pom, nej saib mas zoo nkaus li nyob ntawd xwb tab sis tob kawg puag hauv, tob kawg puag hauv. Lawv koj saib cov cable car lawv tseem tab tom tuaj, sawv puag hauv tuaj, peb yeej tuaj deb kawg, kuj tuaj puag tim lub nyuag tsev nej pom dawb liag puag tim tuaj. Puag tim tid yog peb lub hotel nyob tid. Mus tus tom no tau, mus peb mus tom no, peb thiaj pom, peb thiaj pom zoo kawg, mus huab, huab kuj pom zoo kawg rau puag tim tej tid. Zoo kawg, saum no zoo nkauj kawg. Tau mus saib sab tod seb ho zoo li cas na. Mus mas mas ib qho ib qho zuj zus, ho mus sab tod seb sab tod ho zoo li cas tuaj. Thaij duab ces thaij mas. Li no xwb, mam ntsib nej dua na. Ib chim ces peb caij cov no rov qab mus rau pem no. Tam sim no cua hlob hlob ces tsam no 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 lawm na, nyob saum no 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 ces lawv tuaj ces peb yeej yog hnav tsho tid no xwb, rau qhov siab siab no ces no heev lawm. No, ntsib nej dua. Tom peb tsev tod tuaj. Nyob zoo dua, tam sim no twb yog 1 moos lawm, peb nce nce tuaj txog pem saum roob no, koj saib saum no mus rau pem hauv zos hauv mas zoo nkaus li niam nyob nyuag ntawd xwb tab sis deb kawg. Tej toj roob hauv pes zoo kawg, lawv tuaj lawv puab tej tug mlom zoo li no rau saum no thiab. Peb pom qhov no peb nce nce los twb yuav kawg rau saum no. Qhov no kab tias tshuav me ntsis xwb ces peb nce nto saud thiab lauj. Qhov no nyob saum no nej saib, no peb nyob hauv no, peb nyob ntawm qhov uas ncaj hauv plawv hauv no ntag. Peb pw tim lub uas nim no hotel kheej kheej na, muab saib los saib kuv tus ntawd tus tes mas. Lub no lub hotel peb pw, Peb pw qhov ntawd ces peb ho taug ko taw ntawd rau nram tej nqis qhov, ces peb ua nqis hav los mus rau ob lub nyuag roob sab tim no ces peb ho mus kawg puag nram qhov nram no ces peb mam li nqis ntawd no rau hauv. Deb kawg, nyob saum no saib mas zoo nkaus qhov ntawd xwb tab sis nag hmo peb mus mus ib hnub tsaus ntuj thiab na. Zoo nkauj kawg. Toj roob hauv pes thaij duab los li no ces zoo nkaus li ua plag nplas nyob rau ntawd lawm xwb tab sis yog xuas qhov muag saib mas ub rhiab qhov muag kawg, rhiab kawg. Nag hmo peb niam txog cov ntawd, nag hmo peb tseem lub niag puag nram, hais tsis no, lub niag qis qis puag nram cov liaj nram ko xwb, peb tsis txog cov pem no. Puag nram nrad xwb, peb ua nim no los peb nce puag, nce nqis nce nqis na tuaj saum no na. Nce nqis nce nqis, txawm koj tuaj saum no saib ces zoo nkaus tiaj tab sis nyob hauv mas ub ntxhab kawg kiag. Zoo no, saum no kuj tseem muaj muaj huab pw hav cov cas pog hauv tej hauv thiab. No ces zoo nkaus nyob puag saum ntuj na. Saum ib tauv huab hais kawg pob tid. Tauv huab tid koj nyob qhov no saib cas zoo nkaus tug zaj thiab li. Koj saib zoo nkaus tug zaj nab taub hau tawm nrad tuaj li. Hais kawg rau puag tim tej no. Yog xuas lub koob thaij no thaij li no ces zoo nkaus pom txawv qhov yus lub qhov muag pom lawm. No mus rau puag sab tom no mus seb ho yuav zoo li cas. Peb tseem nce mus kom txog puag saum tus nim no ncej saum no na, saum lub tsev saum no. Tam sim no peb tab tom ua nim no txog ntawm ib nta ntau saum no. Ces tseem yuav mus rau puag saud na, neeg kuj tuaj coob kawg thiab. Tuaj txhua qhov tuaj mus rau ntawm tej no. Cov no ib txhia peb kuj hnov hnov lawv tham tham lus Thaib thiab. Qhov no hauv zos thiab pog hauv sab dhau ces tej xyov puas tseem yuav mus rau tim tus tid thiab ne. Nce toj nce taw ntaiv qhov no rau puag saum no. Sab puag sab tim no zoo nkaus huab haj yam sawv zoo nkauj. Zoo li no puag sab dhau plaws sab tim no ces nws kuj muaj nws ib yam zoo rau sab tim no thiab ne. Txog qhov no ces zoo li no. Muaj tsua, qhov no muaj cua na, peb yuav nce mus kom txog puag saum qhov saum no. Muaj cua saum no ces pov tsua zoo no. Qhov no ces yog thaum saib qhov no ces zoo nkaus li cov uas liaj tej theem tej theem no ntag na. Pov roob pov tsua mas ub tob kawg puag hauv li. Ub, thaij no mas zoo nkaus nej saib mas nyob kiag ntawd xwb tab sis tob kawg li. Ub no ces kuv sawv qhov no xwb zoo nkaus kuv twb rhiab rhiab pob tw li. Zoo nkaus txawm sis yuav vau mus hauv li lauj, zoo nkaus yuav vau yuav vau li lauj. Puag tim hav tid zoo nkauj kawg yog. Tej roob toj roob hauv pes. Tej tug yog tsis ntshai siab mas ntshe tseem haj yam yuav nce kiag mus nyob rau tim cov pov roob tim no. Tseem haj yam yuav haib ub. No ne, qhov nim no yog tus nim no, lawv tus pej thuam nyob no ne, pej thuam los xyov yog nkauj kab yeeb ne, lawv tus me, cov me kuv no ne. Zoo no ces yog saib los sab tom no li no ces ho yog mus rau hauv zos no. Zos ces Xa Pas no, nyob rau Xa Pas, Xa Pas lawm. Peb nce rau puag saum lawv lub roob siab siab, caij khiav npaum khaj tuaj rau saum no los lawv tseem tsis coj yus tuaj txog saum nim no qaum thiab li. Tseem taug taug ntaiv los mus, kab tias 900 tawm theem ntawd tawm ntaiv lawm. Tab sis mas peb tseem mus tsis tau txog rau saum qaum thiab. Peb tseem nyob nim no qab zog me no. Nyob saum no ntsia hauv zos hauv mas zoo nkaus li yog ua nim no, koj saib nws ncaj li ntawd lawm. Zoo li ua nim no ib plag nplas hauv xwb, tab sis thaum koj txog ntua hauv mas hu, lawv cov roob hauv nws muaj nws ib co roob siab kawg nkaus rau hauv li thiab ne. Tab sis peb ho nyob siab dhau saum no saib mus rau hauv ces zoo nkaus cia li ua plag nplas rau hauv lawm. Thaij duab los mas nej saib mas haj yam zoo li nyob ntawd xwb tab sis siab kawg siab tas tas. Nej saib tej toj roob hauv pes no dua puag nram no, zoo nkauj kawg li. Tseem nce mus kom lawv saud no, nce kom thoob saud zaj. Nyob no, tus no mas nws tsam no sab kawg li no nws tsis xav mus rau saud li no, tab sis kawg tsis pom qab yuav ua cas li na. Tsam no tim no tshee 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 thiab tab sis kuj no cia li ua siab hle tej nyog ua tej no khuam cia li ntawd xwb, puag ta tuaj mas khwb tej ntawd haib kawg lawm. Sab tom no nws kuj muaj nws ib qho nyuag view txawv zoo, zoo muaj nyias tug lawm. Zoo li no, puag saum no zoo nkauj kawg, zoo nkauj zoo nraug kawg li na. Zoo li no nyob Xa Pas, Xa Pas qhov no peb nce caij cable car tuaj rau puag saum lub roob saum no lawm. Yuav li no xwb na, ib pliag rov qab mus txog puag saum qhov ntau plaws. Ok, qhov no ces yog qhov uas nto plaws puag saum ncov roob lawm. Puag saud ces zoo li no. Qhov no saib mus rau puag hauv zos los mus rau puag nram no, tej tiaj nram no zoo li no. Neeg kuj tuaj coob kawg li thiab. Haib kawg, thoob plaws puag sab tim no los rau li no. Neeg kuj tuaj coob kawg li cov no, tuaj txog tom no sab sab ces zoo ntawd no. Tuaj haib thaij haib kawg kiag li na, sab nram no ces zoo li no, mus rau sab tom no, puag saum no. Qhov no nto plaws puag saum lawv tus chij puag saum no lawm. Tsis tuav li, chij lawv muab chij txho zog tej ko ne. No mus rau sab tod lawm, mas mus thaij sab tod saib zoo li cas na. Tus chij nce ntawd los rau sab tom no. Saum tej no, no no ces tej tsob no tuag tas lawm. Sab nram no ces zoo li no. Yog sab pem no yog. Pem no, dhau peb nrog lawv thaij los peb thaij peb na. Tim no, dhau kiag qhov no mus rau sab puag tim cov ntawm no. Nej pom cov roob puag tim uas tid mus ces yog uas Suav, yog puag tim cov hav roob puag tim uas lub roob siab siab puag tim dhau puag sab tid no, ces yog Suav no tus chij lawm. Ces thoob plaws sab saum no, sab saum no ces nej pom ces zoo li no. Qhov no puag saum roob siab siab los, saum roob siab siab ntsia mus rau puag hauv city. Nej pom lub nyuag tsev dawb dawb nyob puag tim, qhov tid ces lub tid yog lub peb caij uas nim no cable car puag tim tuaj. Ces puag tim lub nyuag tsev dawb dawb puag tim, puag tim no, haib kawg li. Ces mus rau sab tom ntej no, ces zoo li no los mus. Hlob sab no cua hlob hlob. Mas ntsib nej dua na. Tsam no peb caij cable car tuaj rau saum no ncig ib nyuag hnub, ib nyuag tav su no ces peb rov qab caij rov qab mus lawm. Mas qeeb qeeb li no, Qhov rooj koj pom nws muaj lub nws no. Txog ntawm ko nws mam kaw. Nws mam kaw. Nws mam kaw nws ntawm ko. Nej pom pog hauv thaij li no ces ci ci ntawd lawm ces tsis pom lawm. Tab sis yuav nrov pooj no hauv, ceev zus ceev zus. Yog tam sim no peb nyob saum saud ces, yog tam sim no peb nyob saud ces yog kiag qhov nej xav toob kas ntag lauj. Yog nej nyob saud ces yog kiag qhov nej xav toob kas li ntag. Yog nej nyob saud ces tam sim no yog qhov nej xav tau kiag ntag. No kiag ntawm xub ntiag. Twb tias ua siab ntev ua siab ntev. Es twb hais li ko rau nej ne, tab sis nej tias nej laj laj nyob li los kom los ne, tsam no huab sawv. Hais tiag no ces mas nto plaws nws koj. Hais mus rau pog hauv lawm. Nyob zoo, yeej pom tau nej na, ua cas tas no tseem tab tom sawv muaj hauj lwm los cas los yog tsis tuaj pw li, tsam no tseem nyob na. Peb caij lub cable car tuaj mus pog saum no, pog saum no, pog saum saud, ces peb nqis rov qab los lawm. Ces peb nyob saud, koj saib tsam no cov lawv twb xav xav saib no tab sis ua cas peb nqis kiag hauv no txawm tsis zoo li no. Tus dej khov kiag tas. Dej khov ice tas. Dej khov kiag ice. Qhov no yog qhov nej xav toob kas tshwm plaws pog saum, qhov nej xav toob kas pog saum ntawd lauj. Nej, qhov no thiaj qhov tuaj tuaj ib hnub xav saib ntag. Tab sis mas kav liam no, lawv xav pom nyob saud puas tas peb pom no peb pom cov, puas tas peb nyob saud ces peb pom cov pog tim tej nyuag tim no xwb. Tab sis tam sim no cov huab sawv kiag rov los saum no. Huab deb li cas na? Niam Kaj Yeej, Nkauj Kaj Yeej nyob pog pem li mas, tab sis yog koj nyob saud ces nyob kiag li tam sim no koj saib ntawm cov ntawd xwb. Rov qab tim tid lub niag tsev dab lias pog tid, yog qhov peb tseem mus rau pog tid na. Ua niab no koj nyob saum koj tab tom zoo nkauj mas. Hais kawg, ua hauv no, hais tias pog hauv no lawm. No, ib ce qaub tas li. Tab sis txog txij koj nws koj pom li nws koj ces sab tod yeej ntau. Thooj nrad koj yeej pom li lawm mas. Thooj nrad los koj yeej pom li os. Ntxhab kawg kiag qhov no hauv. Ntxhab kawg kiag. Yog lauj, peb mas peb tab tom los lom zem tam sim no, hnub tab tom yuav poob. Pog saum no, ntsia pog saum no. Koj saib, hais kawg neb tsis tuaj li, neb tuaj mas ntshe hais tas tas. Thaij no mas zoo kawg. Kuv tsis ntshai lawm rau qhov tias peb mus nce cov roob siab dhau ces zoo nkaus li qhov nyuag no cia li tsis siab rau kuv thiab. Thaum peb mus pog pem Hmoob zos mas koj puas pom cov duab kuv tso rau hauv, thaum kuv tso rau hauv lawm mas nws txawv li qhov yus nyob kiag qhov ntawd saib. Ces koj saib ces tob tob rau pub hauv ces ua kuv cia li saib tej nyuag no tham ma das tham ma das lawm xwb. Peb pw pob tim lub hotel, koj pom tid lub nyuag kheej kheej, lub nyuag kheej kheej dawb ua xawv kaum pag tim tid. Ces tag kis no ces huab sawv zoo nkauj kawg li thiab. No ne, ces mus rau pob saum tej toj roob hauv pes no, tej nyuag, tej roob siab npaum no na. Koj pom cov roob siab npaum li no, koj xav tias zoo no tab sis mas lawv kuj muaj tej lub nyuag tsev nyob rau no thiab, rau qhov lawv tuaj mus nyob zov lawv cov dab tsi no, haws, cov haws mus tsis zoo li qhaus ntawd na, lawv kuj cog coob coob ntau ntau na. Yog nej muaj siab dua tiag ces rov tuaj dua xwb mas. Rov tuaj dua zoo nkauj kawg na tim no na. Tej toj roob hauv pes zoo nkauj kawg. Saum no, saum ne, koj saib ne cov huab saum ko, huab sawv haib kawg kiag saum ko. Toj roob hauv pes. Kuv cia li tsis ntshai thiab, lawv lub no nws kuj tsis mus ceev luaj twg, nws kuj mam nim no thiab xwb. Thiab uas lawv muaj peb txoj li no ces zoo nkaus li nws tsis tshuam yoj na, ces nws kuj mus zoo, zoo nkauj tiag. Xa pa zos ces yog lub tim no ntag. Koj saib qhov no mas zoo nkaus li yog nyob hauv tiaj ntag, tab sis ntawd tsis yog tiaj, ntawd mas yog saum tiaj roob xwb os. Yog koj mus saib kiag rau qhov puag nram no mas ntxhab tas tas rau puag nrad lawm. Nyob qhov nram no saib es zoo nkaus li tiaj tiaj xwb, vim tias peb lub roob no yog lub roob uas siab tshaj plaws li na. Roob siab dhau lawm ces uas koj saib mus rau puag nrad ces zoo nkaus cia li uas ua ib plag nplag lawm xwb, tab sis siab tas tas lawm, siab tas tas li. Haib tas tas na. Koj pom lawv tseem muaj tej nyuag tsev nyob rau hauv, lawv yeej muaj lawv kev tuaj mus thiab. Zoo nkaus li lawv tias lawv cov haus ntawd kuj tau nqi kawg thiab no ces lawv tuaj nyob puag tim tej no zov tej nyuag ntawd thiab. No, Xa Pa, Xa Pa ces yog saum tim no na, nej saib lub tim no. Dej qhuav lawm rau qhov tam sim no yeej tseem muaj muaj, koj pom puag hauv ne, hauv yeej tseem muaj muaj uas muaj tab sis mas teev tej qho tej nyuag qho tej nyuag qho lawm xwb. Nej cov huab saud tam sim no mas tab tom ya zoo nkauj saum ko mis. Nej los ntxov zog lawm, nej maj zog los ntxov zog lawm. Zoo nkauj kawg. Thaum kuv thaij li no mas zoo nkaus tej zaum nej yuav tsis pom cov huab no zoo nkauj kawg li qhov yus lub qhov muag saib. Qhov muag saib no ces zoo nkaus li zoo nkauj dua li uas nim no yus thaij no, koj muab thaij no ces zoo nkaus nws tsis pom uas zoo lawm. Koj saib lawv tseem muaj tej niag tsev nyob li no, nyob hauv no ne. Lawv kuj nyob lawv li ntawd thiab. Lawv qhib saum ko thiab no no. Tsev nyob hauv, lawv yog lawv tuaj qhov lawv tau qhov twg tuaj na, tsev nyob puag tim tej tid thiab. No, lawv mas yog lawv puag tim no. Tsis tau xav txog txawm siv txog no yog. No, tej toj roob hauv pes no, tej toj roob hauv pes no nqis haib kawg li. Tam sim kuv tseem nyob kiag qhov no ces zoo nkaus yuav poob hauv li ntag. Puag tim no, koj saib cov roob, koj saib thaum cov huab saum haj yam los loj, roob haj yam los, huab haj yam los loj puag saum saud. Nkauj kawg, haib kawg. Cov huab tim no los yeej zoo nkauj kawg kiag li thiab, zoo muaj nyias tus li. Tam no neeg tsis tshua tuaj lawm, tuaj mus tsawg tsawg lawm rau qhov yuav tsaus ntuj. Tsis pom xi di lawm, pom cov huab nws ko lawm xwb. Huab npog xi di lawm, koj tsis pom cov xi di lawm. No, rov qab ne, puag tim lub tsev dawb dawb tid peb mam mus txog na. Zoo nkauj kawg tej toj roob hauv pes tim no. Qhov no yog uas saib, nim no thaij li no no ces zoo nkaus tsis pom dab tsi li rau qhov tias tsaus ne. Lawv tab tom muaj ib co tuaj txog nim no thiab. Koj saib lawv muaj tej lub nyuam tsev nyob li hauv no ne, vov ntaub xiv xiav li ntawd xwb, lawv tuaj nyob no zov lawv tej nyuag haws. Kuv twb tsis paub xyov haws zoo li cas thiab. Hais zoo li txiv qhaus no. Cov ntawd yog muaj nqis kawg li no ces. Zoo nkauj kawg, haib kawg. Peb los puag saum los, siab kawg li. Los puag, tseem no huab, tseem no huab zoo nkauj kawg na. Tseem no huab zoo nkauj kawg, puag saum, zoo nkauj puag saum tej no. Hnav tsho kom loj loj xwb mas. No, koj saib no, tej nyuag pob zeb pob tsuas zoo li no xwb los lawv yeej tseem muaj neeg li ne. Koj pom hauv tsev, lawv lub tsev nyob hauv no, lub tsev nyob hauv no. Lawv muaj kev taug li no tuaj rau tus pog tom no. Lawv tseem rov rauv taws hauv lawm. Tej nyuag roob zoo li no lawm peb tej Hmoob yeej nyob thoob plaws lawm. Ua li ntawd kav tsij mus koj. Peb los yeej, peb los tim no mas peb mus noj ib nyuag qhov mov qab zog lawm peb tias ub yog nej los no yeej kawg. Peb, nws sawv yeej pom tau, sawv yeej pom tau pais hauj lwm. Peb noj ib nyuag qhov qab zog lawm peb tias ub neb los txog tim no ntshe tseem qab zog thiab. Zoo no, no, ub, pog hauv. Lawv tsev nyob tim no, hauv no tseem muaj dej thiab mas. Tsev nyob ntawd ne, lawv lub tsev nyob no, lawv lub tsev nyob puag tim no thiab, lawv lub nyob hauv no thiab. Yog dej mas dej nyob hauv ne, tseem muaj dej nyob hauv koj ne. Haib kawg. Tuaj ces koj yeej pom dej tsawg tsag rau koj. Yog, ua cas saib saib hauv tig loo tid no rainbow tas li yog. Zoo kawg. Es koj, kwv Kaj Sua, koj tias qhaws no puas yog cov niag ntsuab zom zaws tej ntawd na? Cov niag ntsuab ntsuab tim tej tim koj tsis yog los? Es txawm puas yog tej niag ntsuab ntsuab cua cas nws tej ntawd koj na? Es cov zoo li qhaus no mas. Ib co xyoob mas tab sis cov niag mus tsis zoo li cov qhaus hauv na. Cov niag haws li yog tsis tau pom na. Xa pas, xa pas nyob no. Ze lub pom peb lub hotel nyob rau qhov ntawd na. Ntawd yog nag hmo, hnub hmo thiab nag hmo peb pw ntawm qhov ntawd. Yog yuav txog chaw lawm. Cov no tsam no pom huab sawv saud haib kawg lawm. Tshuav nyuag ntoo thiab mas. Peb twb los dhau nrab os. Ze ntawd ne. Koj saib lawv twb tuaj nyob tej no thiab ne. Lawv kuj tuaj nyob rau tej nyuag no, xyov tsis paub tias nws kuj tuaj nws qhov twg tuaj tab sis lawv kuj tuaj nyob tau tej nyuag no thiab. Tsev nyob rau no, dej tsis los haib kawg no mas. Qhov no dua ntais puag nrad ne. Vov ntaub xwb. Tej no ua li ntawd kom thiaj li tsis nkag, thiaj cua thiaj tsis dim rau hauv, cua thiaj tsis nkag, thiaj tsis dim cua. Cov kuv hais koj ntsuab ntawd suab. Suab mas. Tsam no rov qab pos pos huab puag nram no. Cav taws lub teeb thiab na. Taws lub niag teeb zoo nkaus lub teeb fab fab thiab na. Xov xov ncej thiab tseem ua kwj, ua no tej no, aib tim no tseem muaj niag aub thiab ntub. Aib zov tus ncej los tseem muaj aub thiab. Muaj niag aub. Hais tsis twb hais koj koj ne. Ze ze lauj. Nqa lub thoob tej mus nqa dej los xyov mus tso quav tsis paub li. Ncaug dej. Lawv tej teb liaj. Lawv tej teb liaj. Tab sis mas qhov no, tab sis mas nws raws qhov no tseem raws ib tug tid los thiab, ob peb tug tid los mus xaus rau nws ko rau nrad. Lub rau lub no yog teb no mas ntshe qhab kawg puag tid. Lub no ces ua li koj hais muaj kev tuaj tau mas. Lub no muaj kev tuaj tau mas. Yog hais tias qhov view xws li los yeej zoo nkauj kawg thiab yom ntxov no yom. Koj nyob qhov no teg saib koj no tid thiab. Koj teg saib qhov no thiab koj teg qhov no puag tid. Saib tshaj plaws yom, cov puag pem roob, laj roob puag pem no yom. Puag pem laj roob pem no tuaj mus na. Tim no ze ze tej txog lauj. Lawv tej hav liaj hav teb hauv no zoo nkauj kawg. Yog tuaj lub caij uas nim no tseem yog nplej tab tom yuav siav ntshe tseem haj yam haib. Pom lub ib thaj no zoo pais ntes ntses sib tog kawg. Lub sij hawm Hauv yog lawv cov thi lawv tsis kam yus pais. Zoo nkauj kawg. Tag kis no peb nyob rau peb lub hotel lub kheej nyob tim no. Lub hotel yog lub no, lub hotel peb pw no mog. Zoo nkauj kawg. Yuav txog chaw lawm mam ntsib nej dua na. Hauv no los yeej zoo nkauj kawg li thiab tab sis mas yuav txog ces nws ib nyuag ceev zog ces ib nyuag rhiab pob tw. Tso nej cia no mas sib ntsib dua tej roob puag nram, pw hav puag nram tej nav los yeej zoo nkauj kawg li thiab na. Sib ntsib dua lauj.